O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki, pa aima sangang. Kechiyong asen tsütsü, pa temeim yimlibilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji, teti tatem maka alir. Nenoki Kibuba sangang. Nenoki Kibuba sangang. Amen. Tanü temeshi amungnü, Tsüngrem külemtsü asoshi shinok renemer mena lir. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Maneni asenok den sarasadem ka akiner, aser iba sarasademji tanap asenoki koba telasen bendenogo, iba telasenji sarasademogo tenüngsang agütsü ano maneni mashiteta ni sarasademdi. Kibuba takütsür na dang, ne temoatsütem sünga onok tenüksakdang, onok tenarong lapokdang, onok shisatsü agi bilemdangdang ajak nung, ne temoatsü agi sünga yutsü lir ni ba. Item manatem agi na onok mesüba ajanga, tanü tashi Kibuba yaseta, timtemseta onok mali. Saka nai moatsüba temoatsü agi na külemtettsüsa, nai onok ajak nem maongka agütsüba asoshi, O Tsüngrem, kanga dang pelar aser nenem tenüngsang tulu agütsür. Shinoki tenla tajung agütsüogo. Oba tenla tapu ajak nai angur. Meshitetba tenla, tenüngsang agütsüba tenla, ano ne meyong tershilem tenla, tepela teka, sala tenlaba, O Tsüngrem, item ajunga nai metet, nai meraktetja meshitejang. Nai yimli asoshi itemji maneni amshitettsü, nai tenzüker nem shisatsü maneni agüjang. Ajuda ne nüburtem shirnoki nüktsü ima sarasadema meranga inyaker külen tenlaogo. Oba nai kodanga aji meküpzüki malitsü, anungji onoki ne tsüngda maneni sarasadema, ano ne dang tenlatettsüsa, ne azüngtsü managi teti ne chirtem moajang ni ta ne dang maneni sarasademer. O Kibuba, anemalia, onoki ne dang tenzüktettsüsa, tapa arogo ajanga, Kibuba missionary arogo ka ama mapa tulu inyaktsü, nai merekteta meshitejang ni ta, Nazareth nung Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba masang. Amen. Tanep asenok den azüngtsü shimteba laiji Rom shidi tapu 3, tukong 23 ni yamai azünger. Kechiaser ajaki temenen mena, aser Tsüngremer sentsüwangshi matong. Kechiaser ajaki temenen mena, aser Tsüngremer sentsüwangshi matong. Ibai Tsüngrem o lir. Adianutem, asenok ajaki metet, asenok shi taküm ya, ya dang alir, akina dang alir, nüksha dang alir. Anungji iba shi temang ya, shi azü ya tashi mai ta asenok nem tangatetba agütsüogo. Aser iba tangatetba nung meimchiri temeshi taküm ka akümtsü meranger. Saka sa aiben asenok taküm nung iba shi agi atsür aor, aser asenok temenen menadaktsür. Anungji lai jagi ashir, Tsüngrem o jagi ashir, kechiaser ajaki temenen mena. Ajaki temenen mena ta zülua alibaji, tali ano rajima angatettsü asoshi, Paul-i Rom 7:23 nung yamai shia lir. Saka tanga ozü ozüng ka kü tenük telen nung aliba temenen, Ozüng kübok ni tepoker ka ama bener arur. Ano ken züngdi. Saka tanga ozüng ka, kü tenük telen nung aliba temenen ozüng kübok ni tepoker ka ama bener arur. Atiano, Paul ya shibaji koda, asen tenük telen tema nung tashi maitba agi, asenoki ozüng tasen ka temenen kübok asenoki bener arua amshidang temenen menaba asenoki angur. Temenen tenzükbaji mezüngbuba nung asen temulung sentsü nung tenzüker. Temulung sentsü indang bushir ya shiba agi, temulung sentsü ya telemsa tapu asem lir, aser itemji koma lasa ta süra. Tangar oshi nung conscious mind, tanabuba nung subconscious mind, preconscious mind ta ajar. Ano asembuba nung unconscious mind. Anungji asenok temulung sentsü ya temadak anguba jakla liru aika, asenoki ibaji conscious mind jagi sayur. Saka subconscious mind, unconscious mind jibo aiben asenoki mangur, aser ibaji telung nung rema lir. Anungji asenok temulung sentsü ji angateta, mojingi atidangba, mojingi temenen agütsüba, ibaji rajima angatetrabang, asenok Christian taküm nung taküm tajungba litettsü timla lir. Anungji asenoki asen mulung sentsü angatettsü asoshi tatishitsü ka, asen tsüraburi pongzübu ama ta tatishitsü amshir. Pongzübuji talangba len shi telung nung ya lir, rema lir. Aser tatsüba len nang pu tebuji adoka lir, anungji tebuji kanga tashi tait aser senti sa amshir. Ano yamaji asenoki tzüyim nung senertemi reprangabang, tzüyim nung rülung ka angur. Aser iba rülungji tonga o reprang nung, rülung tuluba anasübo tzüyim telung nungji rema lir. Aser aji alima ochi nungi mangur, saka tonga o reprang nung ibaji telung nung rema lir. Ibaji metem. Asenok subconscious nung, unconscious nung, tila tanur kinza südang nungi asenok angazükbatem aika bendena, bendena yangji tangoka lir. Asenoki tetsü tebu temenentem indang jembir. Aser tetsü tebu temenenji balaka taru masü saka asenok taküm shia inyaksa shiba ajanga item jagi temenen tuluba tuluba küma Tsüngrem jashitsüsa benaruba ataktem jenti iba tetsü tebu temenenji lir. Asenok conscious telung nung inoka aliba temenentemji mojingi shibanga yutsü lir. Asenoki itemji memeteter. Anungji mezüngbuba conscious mind nung asenoki inyakba nükoshi meteter asünung, revival nung, Tsüngrem o azüngdang, mapatem balala nung asenok temulung meyiper. Aser Tsüngrem nem bendanga agütsür. Saka asenoki ano kine tanur asüta nungi tamajung mapatem bendena aliba tekolong nung itemji mebilemteter. Aser item jagi asenok anogoshi kangshir. Anungji Pauli shi tema ajanga tenük telen nung benaruba temenen agi koda kangshir, iba indangji pai asenok dang shiogo. Tetsü tebu nungi temenen tezü benshiba, ibaji item nung jagi adokba, kaken kaken ta adokba, ibaji lir. Tiyazü mejembiner, saka tiyazü jembir. Maoyaner, saka aoyar. Tenük memeremner, saka tenük merema akümer. Yamala aika asenoki angutsü. Anungji, itemji mojingi amshir. Ni Tsüngrem tenzüker ka, saka nibo temeshitetba taküm ka ta ni meshitet. Lai bushia sermon yangludang, kü tashi maiten api jema, o, ni ado, Laishiba iba ya ashia do ta, itemji meteta, itemji Tsüngrem dang nangzüka sermon yanglur aser temoatsü angur. Anungji ajakji, kodang reprangdir asenok ajakji temenen, tashi mati ki sünga lir. Saka Khrista dak amangba purtemi temenen menapat mena kodanga maor. Saka Khrista dak taküm tangloka aliba purtemi pei tashimaji ano koshi puteta puteta aji melenshiaoba ajanga tanela süngjang adanger, aser tanela süngjang adangba takümji Khristan taküm tenzükbaji lir. Adianu, ibaji Khristan taküm. Kodang Khristan taküm tenzüker, idangji temenenji sembatsüsa. Aser temenen kodang sembadir, idangji Khristan taküm nung mojing tongpang koka aotsü. Anogo shia Satani temenen koda menadaktsür, itemji kar asenoki bushiner. Anungji asenok mulung sentsü nung, temeneni koda amshir, aser pai pa tasaji koda inoktsür, itemji asenoki bushitettsüla. Khristan taküm nung, itemji asenoki mabushitetra amang, asenok Khristan taküm nung tamakok aiben alutsü. Taküm nung, temenen koda menatsü tenzüker ta asür amang, temenen menatsü tenzükbaji, temenen menatsübaji, tangar oshi nung, cycle of sin. Temenen ka, madak ka, madak ka ta arutsü arutsü. Anungji mojinger injang temenen ka loktsübaji, tilaba nungi tuluba, tuluba, tuluba ta asenok dak iba temenen tatidangji aoa kaloktsür. Aser item jagi asenok yurudaktsür asenok temenen nung tsüker. Anungji temenen yinzü talenbaji asen sasa salatsü makok. Shiba drugs achir, pai drugs pa sasa indoktsü makoker. Shiba yilar lir, yilarji, yiji indoktsü pa sasa makoker. Pai majunga ta metet. Pai ya machitsüla ta metet. Saka odang achir. Aji oda, tiyazü mejembitsüla ta metet. Tiyazü jembir. Kenken kenken, side income ta bushidang, meimshia, meimshia mapa inyaker. Aser ibaji majunga ta bilemer, saka odang inyaka atoker. O adianutem, asenoki kodang bilemdangdir, shichilemba mapa nung, tiyazü ka jembia, kar ashioktsü, külak kübong inyak nungang, lap ka liama. Asenok takümji, yamaji, ashioktsü jajar. Anungji temenen yinzü talenba jagi asenok aleni taliba agi asenokji adoktsü makok ta ashir. Saka Tsüngrem tashi ajanga dang temenen talenbaji salatettsü akok. Adianutem, Philippi 4:8 nung yamai shia lir. Khrista shibai ni tashi itaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok. Hallelujah. Khrista dak ajak inyaktsü akokba Tsüngrem ka asenoki amanger. Anungji koba talenba südi saka temenen tanela agi alenba ajungaji, Yisu Khrista tashi ajanga dang salatsü akok. Adianu, ne sasa, kü sasa, merangba agi makoktsü. Tsüngrem tashi dak imlatsü, pa yakoktsü. Adianu ne taküm nung, temenen ya, ne taküm nung kechi koda arur. Temenenji kechi koda arur ta nai mebushidangi lira, ne taküm telongtiba nung temenen koda ainer nai mejangja litsü. Temenenji ainer, aser aji nai mejangja litsü. Tanga shiba agi temenen indang metetba jagi, nai temenen ajak rajema meteter ta ashitsü makok. Ne mulungjang telongtiba nung, temulungjang nung struggle sa temenen ainba ajanga dang, temenenji yamai na, ta nai na kangshiba ajanga nai metettsü. Aser kodang asenoki iba temenen kangshiba nungji adoktsü, Khrista ajanga tatok meshidir asenok nem iba tashi ajanga iba talenba nungi salatsür. Anungji tanü asen dangi temenen koda arur ta bushitsü tenzükdang, Tsüngrem nungi tangatetba ka meshia asenoki mendi. Mezüngbuba nung, asenok tangi mojinger tatidangji koda arur aji ken bilemdangdi. Anungji mezüngbuba nung asen dangi tetendangba, tetendangba arutsü. Satani nisung atidangtsüji mezüng nungi pai alipok dang nungi, nisung yalo dang nungi tenzükba lir. Tanü Satani, teti asen mulung sentsü nung, tatidang inoktsür. Yakob 1:13 nung, yamai shia lir. Kodang kar atidangdir, Tsüngremi ni atidanger ta nisung shingaia teshi ta sako de. Kechiyong tamajung agi Tsüngremji atidangtsü makok. Tamajung agi Tsüngremji atidangtsü makok. Aser pa ya shinga matidanger. Saka nisung shia, kodang pa pei azü apong agi atsüdir, aser mesüzüka odir, idangji atidanger ta sü. Pauli shi temenen indang ashibaji aji lir. Anungji asenok kodang ibaji yamaji aser idangji azü apongbaji kodang mashisa kümdir, temenen asür. Aser kodang temenenji tain kümdir, tasüba adokdaktsür. O adianu, itemji asenoki angateta lir. Anungji tanabuba nung Satani iba tatidangbaji agütsür külen, ano Satani tetendangbaji shi nung tejangraba inoktsütsü. Asenok shi azü tashi maiji pai metet. Anungji pai shi nung tejangraba inoktsütsü. Nisungi shi jangrabatem nung liner, jangratema liner, pelashisa shi jangraba ta kinema nung, pei takümji sadok sadok adang liner. Anungji, iba Satani, iba tejangrabaji, nenem kü nem pai tamasa inoktsütsü. Aser tasembuba nung Satani kechi inyaker, sabang, Satani, aseni bilemba nung mapang agütsütsü. Kodang na shi azü tejangraba to inoktsüogo, nai yi to jimna bilemtsü. Mapa tamajung ka inyakna bilemtsü. Aser iba bilemdangji, iba bilemtsüji nenem chance mapang agütsütsü. Tsüngremi jinawang ta sür kodi. Temenen nung jagi jinaotsüla. Saka mojingi ibaji mapangji agütsütsü. Opportunity mapang tajung aika item tamajungji inyaktsü pai agütsütsü. Anungji, nai tetsüdak reprang nung, ne mulungjang melener, menena akümer aser na nüktawa na akümer, Mati 5:28 nung shia lir to. Anungji pezübuba nung Satani asenji temenen tatsübaji, temenen tatsübaji, aji iba jagi iba lenji pai jajadaktsür. Arongni, arongni, arongni ta. Ai, yangji wa tokang ka lirko, yangji aliang ni ta. Yangji wa tamajung mapa inyaka lirko, parnok nungji na tasa yanglua ni ta. Aser iba business nung, iba ronyak nung, asenok jako arongni ta. Tasa jenti jenti pai asenok nemji agütsür. Na sen bushir, na sen aginer, anungji na sen ka bushidang, lenmang meshidak nungi angu, ano pai lenmang ka lapoktsütsü, ano angu, ta yamaji pai anitsü tenzüka ta sü. Anogo nung yi maroka dang ajem. Saka oda, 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 yi jembi jema taküm ajunga sama aor. Yamaji pai naji anitsü. Punguba nung idangji asen conscious agi aseni inyakbaji taya ta warning agütsütsü. Ai, na yamai jajaba ya, na yamai jembiba ya, na yamai lozüka agiba ya, na yamai temenen mapa inyakba ya, na yamai nüktabandaba ya, na yamai ashi külak mapa inyakba ya. Ya taya kodi ta ne nang conscious nungji ne dang ashitsü. Kechiyong asen conscious ji Tsüngrem mesükba nung lir. Anungji alibu dak nungi, Tsüngremi nisung yangludang nungi, tajung Tsüngrem metetba conscious ji, Tsüngremer ozüngji inoktsür iba conscious ji asenok nem agütsü. Anungji nisung ajaki tajung inyaktsü, Tsüngrem akümtsübutsü angateta lir. Aser itemji asenoki reprangabang, Tsüngremer ozüngji asen conscious nungji tener dang yanglu ta asübaji Roma 2:14, 15 züngrabang asenoki angutsü. Terokbuba nung, saka taitsübaji kecha masüra ta mojing jagi asenok dang ashitsü. O, ne conscious agi naji tinyak, yalenji tu ta ashitsü. Saka ibaji ano mojing jagi ne conscious nungji, kecha masüra, Kecha masür ta bilemdaktsüja ta sür. Aser Satani aseni metetbaji shitak ta bilemdaktsütsü. Anungji asenoki langkaji inyakner, asen shiatsü ta kineba laptoka akiner, aser iba tamaji kuli bushitsü, aser ibaji shitak ka küma yanglutettsü. Government sen ao ya agiba agibo kecha masü, aji kecha mali ato. Kecha taitsüba magütsü. Ai, para timtimerji, asen mapa ya par nem inyaktsütsüdi. Aser asen senji lemsa agidi. Aja shitak ato mapa tajung ato. Tajung, tajung. Ochibaji aitsütsü asoshi, ne dangi tajung, tajung mojing jagi tasa agütsütsü. Aser iba tasaji kanga tajung ama nai abitettsü. Kechiba na Tsüngrem dang sarasadema mali. Anungji mojing jagi ne nem iba shisatsüji apoktsütsü. Aser iba jagi nai iba ochiji nembanga koka adoktsü. Aser yamaji ne takümji samaotsü. Anungji Satani asen takümji temenen benshitsü maki kümdaktsütsü. Adianutem, temenen benshitsü maki akümba Khristan taküm aika tanü lir. Lipok 3:6 nung, Eva lai süngjangji kanga junger ta bilem. Tachinütsüka, techinütsüka, Tsüngrem ama akümtsüba, temetetba shisatsü angutsübaji, jangtemtsüka ta bilem. Anungji pai akümi bilem. Pai Tsüngrem ama tok, aser pai ibaji Tsüngrem kümdaktsü, aser iba temenen nung pa tsük. Adianu, pa masü, pai kinungpo tena tsükdaktsü. O adianutem, asenoki ibaji repranga, orabang. Eva la temenenji tanü asenok den lir. Aser kodang itemji bilemdangdir, tanü iba jagi asenok kangshir. Yakob 1:5 tatemlen reprangabang, aser kodang temenenji tain kümdir, tasüba adokdaktsür. Tibuba nung, joko takümji temenen tsütsü züba züba kümdaktsür ta sür. Temenenji serious ka masü akümer nisungbaji. Tetezü tajung inyaker yamaji ano temenenjia inyaker. Tajunga inyaker, tamajunga inyaker. Adianu karbo Khristan tajung sür nung, tamajung lenja pa jajar, tajung lenja pa jajar. Pai ibaji mebendanger, takümji yamaji akümtsü. Itemji tamang nung tsükba purtem ta 1 Timothy 4:2 nung shia lir. Temeneni atsüraoba, aser tamang nung tsükba purtem. Züba züba, temenenji züba züba agizükba purtem ta shir. Tekobuba nung, temenen benshitsüji yimya sübaba ka akümtsü. Ne taküm nungjo temenenji yimya süba akümtsü. Ken tera aoya, ano ta ken tera aoya, ano ta ken tera aoya ta aoya baji kecha masü amai. Taküm nung yimya süba akümtsü, habit ta asüba ya. Iba habit yimyaji tajung nunga lir, tamajung nunga lir. Anungji tangar oshia agi second nature, tanabuba nature ta ajar, ne sasa benaruba yimya ka bentelokba. Anungji Rom 6:16 nung yamai zülua lir. Nenoki tashi angaba, masü tashi anga shiba nem pei sasa alar ama bendanga agütsür. Oda tasüba dangi nisung temenen atema senshia, mesüra temeshiba dangi nisung tashi angaba atema senshia, nenoki shiba dang tashi angar, pa purtem nenok lir ta memetet no, ta jungjunga Rom 6:16 nungji shia lir. Koma telung nung yamaji küma adoktsü ta shir. Anungji nguji jagi ano maneni naji akoktsü atema, shi azü tejangrabaji tongtibangba kümdaktsütsü, ne taküm nung entertainment tajungba kümdaktsütsü, sentepi aroka, tanela temoatsü atema masü, saka jangratem bushitsü, sentepi aro shilem agitsü, aser tenzüker ka akümtsü, arogo nung, saka jangratem bushitsü, anisüngzük bushitsü. O adianu, tejangraba jangratemji pai agütsütsü ta sür. Aser ibaji süngyangloka küma, ibaji külemdaktsütsü ta shir. Kodang taküm nung tejangraba ka tongtibangba kümdaktsüdir, ibaji Tsüngrem süngyanglo tekülemba ka kümer. Yamala takümji Ezekiel 44:7 nungi züngrabang asenoki angutsü. 11 nung, Takümji shi azü tejangraba alar joko kümdaktsütsü. Aser yangji Yisui parnok dang ashi, atangji zümbong ni nenok dang shidi, shibaisa temenen benshidir, pa temenen lar. Johan 8:34 nung. Temenen lar, temenen benshirtemji lir. Anungji asenokji yamaji alar kümdaktsütsü, kiburi kechi ashir, inyaktsüba sa, minyak niyonga inyaktsü, inyak niyonga inyaktsü, yamaji asenok to kümdaktsür. Tesür ana nung, takümji temenen nung, alenita ayutsü, temenen yinzür jagi joko alenita ayutsü. Temenenji tejangraba nung inyaktsü. Mesüra ano minyak niyonga inyakdaktsütsü. Ephesia 4:17 nungi züngrabang ibaji angutsü. Kayongi temenen ni alena ayutsü ta shir. Aser Satan nütsüng akümtsü. Aser Satan nütsüng kümer külen temenen taji tasüba asütsü ta shir. Anungji taküm Tsüngrem nungi paji piladaktsütsü. Tsüngrem den pa tesendaktep malitsü. Aser paji Tsüngrem nungi pilatsü. Kechiyong temenen taji tasüba. Rom 6:23 nung asenoki angutsü. O atianutem, Khrista anemer tulutibaji Satan li ya lir. Tanü Satan tasa tajungtibaji ya Khrista dak amanger ta bilemdaktsütsü. Saka mapabo Satani ashiba inyakdaktsütsü, pai inyaktsü. Adianu bilemdangang, shitakba nung, na ya temenen sembar asü mesembar? Nai temenen mesembar a? O adianu, na ano temenen nungi mepila? Nai temenen nedak alibaji mejangjara? O adianu, ano na temenen nungi mepila? Temenen sülen anitaba Khristan takümji na asütsü. Koda tesasatsü. Arungma, chichiba Khristan ka ama temenen sembadi. Aser asen tsükchir anemtsü asoshi asenoki Tsüngrem bushidi. Temeneni yak yak ta, ne shiazü tashimaiji amshia, pa nütsüng ka akümtsü merangbaji nai angur mangur? Tsüngremi ashiba anga, pa tenzükba taküm nung, tenzüka pa dak amangtsübaji asenok südi. Aser asenok temenen lar masü saka Khrista lar akümtsü asoshi, iba tangatetba asenok den ayongzüker. Anungji asenoki temenen sembadi, aser temeneni asenok menentsüba nungi asenok jembua, Khristan taküm takokba nung aotsü, tanü iba Tsüngrem o ajanga asenok den lemsateper, kari iba Tsüngrem o angaba nung, ni ya ibaji tashimai ta, ni ya yamaji koda ta bilemteta lirabang, nai mulungjang nung nai sarasadema alidang, ni asenok ajak asoshi sarasadem ka agütsü, kü onük tembangdi. O Kibuba, onoki mojing tashi den toktettsü makok. Anungji Kibuba onoki nedak yimlar. Mojingi onok mulung sentsü amshir. Aser onok raksatsütsü meranger. Ano koshi Khristan sür nung, sentepi aor sür nung, tenla tenji agütsür sür nung, mojingi ashiba, angaba pur jenti atokogo oba. O Tsüngrem anungji, iba takümji onok masütsü. Jembiba nung, inyakba nung, bilemdangba junga nung, ne dang asüngdanga, tanela tejang danga, o Khristan taküm aintsü, nai sayong ne, nai sayong. O Tsüngrem, na medener iba ya, onoki raratsü makok nung, raraba sübutsü ajak sübudi. Aser Kibuba tongpangji nokdaktsü asoshi, iba Tsüngrem o angashir ajak ayong musüang ne ta, Nazaret nung Yisu Khrista tenüng nung tashi mishia sarasadema tembanger, item ajak Kibuba nai mulungba masang. Amen.